Hi guys, 미녀 잡은 satisfied. Today we are gonna to Kiev. We are waiting for the train. 이렇게 가는 거 아니겠지? 너무 느린데. Вот билет. It started. It started. Yeah. Good. Finally. Finally. I have to film you. Is it okay you to be in my video? It should be your video, not mine. So you take this and I will film you. Or Oh, you like this style? I like it. Yeah, that is. Yeah, this is my style. Just I wanna hide. What? Please help me. Можно снимать что-то, когда... Привет, меня зовут Лиза. Давай. Gene, let's go. Вам может никуда идти не особо не придется. Подожди, пап. Ой-ой. Все, давайте. Пока, Саня, хорошего я вам отпуска. Спасибо. Where's my train ticket? При входе в вагон надо показывать. Заходите, заходите. Вот билет. Седьмое место ваше. Подойду потом к вам. Девушка едет. Да, девушка, я тоже еду. Yeah, maybe they will join us later at night. How you like it? Train? Yeah, train. Well, you have to teach me how to turn it on and turn it off. Easy. This is turn off, turn on. Toilet. It means free. From that side and this Wow. side free. And you can charge. Maybe upstairs people. What? Because we have no charger here. No, this just light and it doesn't work. No, only one charge. Yeah.
But before we didn't have and this one too, so this already much better. 이불을 깔아보도록 할게요. 자, 이렇게 딱 이렇게 펼치면 안에 이렇게 베개가 들어있고요. 이렇게 딱 침대 사이즈에 맞게 이불이 이렇게 딱 준비가 되어 있습니다. 딱 펼쳐주고 머리 조심. 펼쳐주고 야. 자, 위에를 보면은 이렇게 뭔가 빈 봉지가 있죠? 자, 이걸 이렇게 섭하게 열면은 안에 수건이 왜 있지? 일단 이거는 걸어놓고 집에 안 쓸 거니까. 그리고 베개 커버 같아요. 베개를 한번 넣어보도록 할게요. 잘 넣었으면 일단은 베개는 끝. 자, 이제 중요한 거 침대 커버. 이거는 담요 덮고 자는 거. 이거는 필러. 쫙. 이렇게 준비 끝. 아, 잠깐. 준비 끝. 방금 단어를 배웠는데 можно мне кипяток, пожалуйста. 이게 뜨거운 물 주세요. можно мне кипяток, пожалуйста. 뜨거운 물 주세요. 이걸 다른 데에다가 접목시킬 수 있어요. можно мне 원하는 물건, пожалуйста. 점점 늘어가고 있는 것 같은데. можно мне. 지금 밖에서 쳐다보고 있는데